Salam. Horas, selamat hari Minggu ma dihita saluna. Ada orang sotapuka par minggota di Arianon. Tapau duk bema roha do pikirata. Jumulu mahita martang yang nahohom di bagasar rohat tabe. Amin. Huria nahinaholohan di bagasan Kristus Yesus. Mardok mauliate mahita siala asi do tolong ni rohana. Di minggutta sadarion ima nagino waran minggu rogate lapatanna martangiang. Alani tama mahita sude ama ina rap dohot yana kota sahudulan laho mamuji hasangapon guarni debata di bagasan namarlas ni roha hita. Huria nahinaolongan di bagasan Kristus Yesus. Marhite guare mingguta sadarion ima minggu rogate namar lapatan maka burjuhon di bagasat tangyang. Atong tapasada maroha do pikirata lau tapagiar suarata mamuji-muji di bata marhite namaredde hita sian bukwede nomor 135 ayat sada dot ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama
Dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gor ni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar haumai rodi ujung ni tanaon, dok hamuma, nunga di palua Jehovah na posona si Jakob. Marolop-olop tude bata maho, ale sadok tanaon, edeho kamu mahamuliau ni guarna, marmulia ma bahen hamu puji-pujian na, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de bata, pargogo naso hatudusan, holan alani asini roham sabingdo, ubay na tarbahe kami marpungu di jolom, marsadane roha martang yang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu, lehonom mudo na pinangido nasida. Ale Tuhan, pasau ma baga-bagami, tangi hom ma pangiduan nami, lehom ma natau hanguluan nami, lehom ma dihami saleleng dihasianganon, parbinotoan dihasitongami, dohot hanguluan saleleng-lelengna, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 700 walusia ayat sada. Patik di mingguta sadarion imanata surat sian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna. Ai ona na dosogot akka namar sineang di guarna. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohat tadi bata. Jala ikon holong rohat tadi ibana. Asa unak kita olo mamurai. Manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran narwa, manang mangasi marhite guarni debata. Adina tersosak dohot tangiang, dohot puji-pujian do si dohonon guarni debata. Ido sahakna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naubar tupati mi. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 432 tadeo na sada dot ayat 2. Oh
Ratopotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasana adong. Paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Na tamasi tutudo ona uhup hami alani dosa nami alai na tarsosol bagi do hami nuaing alani Asima roham di hami ale debata nami perdegan basa jala parasi roha doho alani anak kahulungan di roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami saluhutna jala suruh matong di pargadia tu roham asa tarbahen hami memenuhi ho di bagasan hati goran dohot habadian gabesahat hami tu hangoluan asora sudah na pinar baga-bagam di akana porseani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhite si anak kadosam. Jalanunga dilojai ho au marhite si anak kahajatonmu. Au tutu au sadiri manelesei aka pangalosium alani hadir yoku. Jaladang be hupai ingot-ingot aka dosam. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Mari demahita sian bukede nomor 714 ayat 3. Hatani debata turpu epistel di minggu rogate sadarion tersurat di Jeremia 33 mamuka sian ayat sada saat rodi ayat sia. Dungi Roma hatani Jehovah tusi Jeremia pa dua halion di natar hurung depe ibana di bilut hurungani ninnado. Tarimot akabagas si akar raja sian juda akan nauni doha dahen dopak aka salusak dopak na aka podang Adope jolma masuk tu bagasan laho marmusu dopak kastim asa gohana akan di bake jolma akan naung hubunun
dohot di bagasan rimasu ala nauhu padau bohiku sian punto Ida ma au sendiri payo tunasida azarun dohot amalumon jala pamalmono nasida jala au papataron tunasida adamayon do tabonaron mardapo-dapo Jala au manogyon mula akka natarbuangi sia Juda, dohot akka natarbuangi sian Israel, jala au pahoton nasida suang songon di mulana. jala au mangurasi nasida sian salu tajaton nasidai na mardosai nasida do pakau jala marmawantiru aku di salu tajaton nasidai na mardosai nasida do pakau jala nasamisio sen nasida dia Jala ikok gabe barita silasni roha, hutai bahad puji-pujian, dohot bahen hamuliaon maradopo saluhut bangso parbego di tanah on. Akan au bege saluhut nadinggan nahubaini tu nasida, jadi tersonggot jala kahitir nasida, mida saluhut nadinggan, dohot mida saluhut hutaon nahubaini tu nasida. Ido sahatna martua ma akan atumangion hatani debata jala nau peopsa. Amen. Mari demahita sian bukwede nomor 510 ayat sada 20. Tidakon maha porsiau tai songon hai nanti dakon nidongata saha porsiau di sadok portibion rakma hita mandok au porsea ide bata jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ide bata jahoba na sasadai imana tinubuon di si Maria na gabe-gabean sianto di parbadia adorang sohabuguan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman di silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanua toru dong di tano na mula mangulu di hari patoluon na manaik tu surgo la hudul tu siamun di depata jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tano on manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea dito di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan abadia do dihasesaan di dosa do dihatai na mandok mula mangulu sogo daging ni halak na mate do dianguluan na sora suda. Amen. Tabege matiting di binguta sadarion.
Shalom. Tabegema oddolan ni tikting di hita di minggu ta sedarion 22 Mei 2022. Na perjolo pakkubasion manang pelayanan goarni minggu ta sedarion Minggu 22 Mei 2022 di Goarima Minggu Rogate labatanna makkaburjuhon tangiang manang bertekun dalam doa. Napaduahon tikting merbagas, tikting parjolo, naing majalo pasu-pasu parbogasema, Arisman Rido Halomoan Manulang anak niamatta rimtahi Manulang nahinan tubuni inatta Kartini Boru Sinurat ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sian Wek Tengah dohot oroanna Mariana Boru Libong Boru niamatta Masaidin Libong tubuni inatta Loria Boru Sitanggang ruas ni HKBP Bandung Timur Resort Bandung Timur Distrik Sapulualu Jabar Teng DY Sian Jalan Cisaranten Kulon Bandung pamasumasuon di Patupa di hari Rabu tanggal 1 Juni 2022 di Gereja HKBP Bandung Timur. Saya di pasu-pasu Tuhan ma sakap pardongan saripeon nasidai. Napaduahon pakkobasion koinonia. Minggu keluarga. Hobar tu program tahun kesehatan di tahun 2022 on sadarion minggu tanggal 22 Mei 2022 di permingguan pukul 6 WIB dohot pukul 10 WIB patu paun nuhuriat tado permingguan keluarga na hinobasan manang namakobasi sian wek perserahan wek Makassar Sada dohot wek Cililitan Besar pinangidoma asa situa wek dohot pengurus wek berkoordinasi dohot ketua Dewan Marturia lau patupahon teknis pelaksanaan permingguani na patupahon acara permingguan ima amatta padita uluan sitohang STH MPSI ulaon na pakkobasion na pinatupani nasian wek ima na papungu pelean pemandu lagu pesta Hananaik ni Tuhan Yesus di hari Kamis tanggal 26 Mei 2022 patu pauta patu pauni huriatta do permingguan pesta parningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus. Permingguan masuk pukul 6 WIB, pukul 10 WIB, pukul 10 pitu WIB. Ima permingguan nama godang, permingguan sekolah minggu masuk pukul 8 WIB, permingguan remaja masuk pukul 10 sada 30 WIB. Ala Ari perningautan Ari Haheon ni Tuhan Yesus Kristus dodisi jadi pertanyaan masoh ma sedari na patuluhon pakkobasion holong manang diakonia berita namodding na di hari Minggu tanggal 15 Mei 2022 nunga jumolo maru jungolu inatta tiurma ostofia boru hutagaul oppu takkas boru umur 21 tahun 7 bulan
na makabaluhon amatta mari situa sitorus sian wek bale kambang. Na paduahon na di hari Sabtu tanggal 21 Mei 2022 nunga maruzungolu inatta situa labbok ria rohana boru sormin umur 50 tahun 2 bulan na makabaluhon amatta situmeang nahinan sian wek keramat jati tatangiak koma saluhut na dua keluarga na tininggal honi nang jumului asa tumibu tarapul roha nasida akana asing manang lain-lain pelean na marboho di hari Minggu nanaing ro tanggal 20 Mei 2022 dung sipul jamita papungu pelea 7 hita ima tupak kobasion pengembangan masyarakat HKBP songonima odolan nitikting di mingguta sadarion akka naso jinahon tajahama amanginang di warta nang dikirim melalui WA grup ni wek tabi maulia tema horas madihita. Tapuji matuhata marede mahita jan bukwede nomor 814 ayat sada dohot udukna uhut tapapungu pelean sada A dot sada B. Tuhan
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita dia muna kadamang dainang tajak komahata ni debata marhite Jakobus bidu 5 mamukamai sian ayat 10 rodi 10 songono mahatani Tuhan debata moluadong di tonga-tonga muna na tumao na pursuk martangi yang maibana moluadong na marlas ni roha maredde ma ibana moluadong na marsahit dihamu di jauh ma akasintua ni huriai asa ditangyakon ibana didapol ma ibana dohot miak marhite-hite guarni Tuhani dungi panguluon ni tangiang hapursionima namarsaiti jala pahehehon ni Tuhanima ibana sesama nang dosana mulutungadong diulahon atong masih topotan dosa mahamu dohot masih tangyangan asa malum hamu namargogo situtudo tangyang ni partigor molo dihaburjuhon jolmado si Elia sabakko dohot hita gogo do ibana martangyang unang joloro udan jala dangro udan di tanoi 3 tahun 6 bulan lilingna dungi diulahi ma martangiang jala dilehon langit ima udan dungi di patubuhon tanoima par buena ima sahatna tongon kadamang deinang masuk mahita tu bagasan minggu rogati di minggu ta sadarion rogate iman namarlapatan martangiang oma pangajaran sian si Jakobus pangajarani di pasahat tu saluhut akkana pursia di huria ni debata namarseraki imana adong termasuk di diaspora di parserahan kadamang dainang nahinalonga di bagasan Yesus Kristus sudia kaya na konami nang petrupukon sasitongna panipulido di bindu 5 alai bagas jala torangdo diajarkon hinarikot dohot hagogoon ni tangiang jadi molo tabolus haporsuhon martangiang hita mengadopi haporsuhoni haporsuhon boi marumang parsahiton daging manang parsahiton ni toddi marsitaonon dojol makadamang dainang inorhon ni parsahiton si songoni mulutabangido haluaon alusan ni Tuhanido hita mulutapangido hatuao haluaon alusan Tuhanido hita jala ibana dumuse lampatoguhon hapor seota jala paluaon hita sian sitaononi molo porsea hita ditangyakta jadi di situasi sitaonon dohot las niroha ikon saya toktong do hita kadamang denang di bagasan tangiang martangiang dohot muji ibana unsur pokok ni tangiang do memuji debata marhite ende puji-pujian boido dohonon tangiang do
nang ende puji-pujian ni. Molo tatang yakon holsota tuadopan ni debata. Lam bayanon ni debatado las ni rohata. Paluan ni debatado ita sianasa persoalan-persoalan kehidupata. Nanidok nasi paru kilo si tawon otai. Na posapay na pait ng sodia pe. Molo di bagasan Yesus Kristus ita mananyakon las rohata jalota. Alani makadamang denang molo taparait tutik kita sonari. Di guari manakin songon ditupuktai ima sintua molo namar sait jowo nama sintua ina widapol madohot minyak aka permahan manang pemimpin na solider doi sintuai tu aka namar sahit narade mangurupi aka napogos aka nagale aka namar sahit aka namarukil jala saluhut nai ikon di dapol dodo minyak. Ido hati di turpuk tahun na pinatorang ni si Jakobus. Hata ni tuhat tahun. Kadamang dainang sintua jowoni ruasido sintua laho mamereng na marsahit dungi boton nama manang sait na songodiai na niae ni ruasi boido maragami boido parsaito ni ima parsaito ni pamatang manang parsaito ni partondion dang tarsirang na duai rumang ni parsaito ni ala jod parsaito ni partondion do parsaito ni pardagingon dang tarsirangi parsaito ni partondion do parsaito ni pardagingon jala parsaito ni partondion patu parsaito ni daging jala parsaito daging mambahen gabe partodion parsaito ni partodionido jumolo diubati laho mangurati sahit ni pardagingoni ido minyakinakin di dapolma do minyaki kadamang dainang nahinalonga di bagasan Yesus Kristus di konteks ni buku si Jakobuson namar sahit dakkolan ditangyakon udut ni nakin di dapol do namar sahiti dohot minyak marhite guarni tuhani jadi dang minyak sambing be guarnai dakkola minyak sambing be mulungai dok di bagasan guarni di bata aman atau di parbadia ramoti matuan minyakon pakeo malau mangubati partodio dok pardagingoni dang tarsirang pardagingo dohot partodioni minyak do namang gombarhon dami las niroha do pasu-pasu nasian debata jadi dang minyak sambing be dung dioleson dung di dapol do miyaki patuduhon haradeon ni debatado ya kadamang denang manesa dosa pamalupon aka parsaiton dohot panguluhon na marsaiti asa gabe di pahehe partodion dohot pardagingonna jadi di bagasan tangiang doi andorang so di dapol do miyaki ido dalan tangiang ido dalan asa sumuang hita tuai pason jala mardame dohot debata naing makadamang dainang marstangyangan saluhut akan apursea tarumobi ma huria asa jongjong parsaoran na marsi haholongan akan nalilu
ditugu-tugu ma mulak turia unang di haison akan amarsai partondion na ditangyakon huriaima asa naeng marade na sida saluhut na masih topotan dosa asa jupang parsaoran na mardame sonang marharibu-ribuon. Jadi harus dengan semangat, dengan kekuatan Roh Kudus di dalam doa. Alanima kadamang denang di jolo ni debata sudah hita ikon bertanggung jawab pauli-uli komunitas sudah namar sahid sude namar siohot iko mangului Tuhani ido nagabe komunitas nanidokna maluma partodiom do perdagingon komunitas nang maluas ya dosa dohot hajahaton ido umbahan panurang eria digoari di buku tahun marhite na pinatakas ni turpukon buku si Jakobus gabe tiruat do ibana si Elia halak partigor namartangiang do si Elia jolma biasa do ibana songon hitaon alai asa diula hati goran asa ula onon na hati gorani ikko mangula do di bagasan partodion ibana ditangyang nai asa unang ro udan 3 tahun ikon di bagasan hapur siau de ibana dina 3 tahun 6 bulani asa unang ro udan dungi muse diulakon di mana manang yakon asa ro muse udan jadi molo wingot trupokona kadamang deinang dido inna di buku tahun panurang do si Elia jolma biasa do ibana alai borrak do ibana sian hapur sion na martangiang terpusat hanya kepada Tuhan gabe huingot do tiki mangoliau 2005 tanggal 2 bulan 2 2005 alai tanggal sada Desember roudan. Jadi aku kan anak pawalu do siapudan pitu igijak kuna menurunau saya dok do songonon nggak bisa ini nggak bisa di halaman ini kita buat teratak pun ini hujan deras kencang inna wingok ma nani dok ni turpukon si Elia berdoa dengan imannya bamartangi yang doang asa unang ro udan do potir do na kanasing na manunggo ti roha malam tanggal sada tong ngaudan deras marhite malam tanggal sada ido senido por hata ni ka abang nima do itu niba daang bah niku martangi yang do non porsia mahamu tanggal 2 bulan 2 2005 yan non sogot lasari niku todo bah lasari dang nang karang-karang ngona manginang adong do video na ba ati buat tong kan wala na mangarang pa di taon tokan asa cocok di pados do jami taon ini tong daong ada bukti ada saya bawa di Jakarta ini kasetnya aleu nang iperbanyak tong tanpa izin kan itu Ido amang tanggal 2 pukul 10 andorang so pukul 10 pamas-maso ni hola manugot nasugutan hiyan pukul 5 onom pitu ro tiurniari jam 8 manugot ibu to hamang do inang ibu to hamu do di tanggal 2 sudah marpayung tak kola bawa marpayung
dakolanina sude marpayung do danak alani las niari gabelas maroha. Saya marupani singkat hata, saya pamasuni mulak masude borngene japitu manang pukul 19.00 malam alai di dagur homa segicangi ina roudan ropotir. Naudo kadamang denang, ternyata kalau kita memang berdoa tidak memakai pikiran, akal, kemampuan, pengosongan diri, sadok tapaluas matodii madongani hita manangyak mangidohon ahado naing sakapota anak ta asa songono ma cita-citana, goruta asa songono ma cita-citana, hami keluargaon asa daw masien sahid di bagasa dami masude keluarga dotlan akan asing na tapangido pos marohamuna yului debatado hamu tang yang munai. Amin. Percaya lamang. Itu Tuhan yang mengatakan. Debatado mandok di bagasa sedario marhite mingguta minggu rogate martangiang. Jangan asal berdoa. Jadi wingot dosongonon. Tiki mamereng namar sait mahami tokan. Dok sintuaon. Ay biasa tong hola tupadita do disuruh martangiang. Bay mamang tangyang samula kita ina. Alang agorang makata ya tokan. Dak kamu maniku. Ibay sintuaon matangiang tong. Oma hebat ni tangyang nei. Alidang sintuan esoni date. Anggo sintuan esono lu mamanangak ko torasaut dui terjadi dui. Sintuan au tinggal hon sana tong. So tunggabi dihumi betong. Tangyang na songono martangiang mahitain na tokan. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus nami poswa nami tua utangnya ko kami asa malum amat taon inatokan saya martangiang amin. Keluar masian kamar ruang inap. Sonasaut dope keluar sian gerbang di rumah sakit. Holan keluar sian kamar hinapipe ngasai makatai. Wado lai bereko sintuan nami. Mati namai ina. Ale songoni majaguna nak kini mana martangiau. Ale Tuhan di bata. Ai talu lu pandita karismatik deba. Apalagi pandita toang. Ido. Ala ima sogoro anima membigi isiamuni bahkan. Ai dia du tanging situan neraku. Ay wado lai bereko arang tohobi mati do hina. Dak sahak betang yang ni. Karena mati hidup itu di tangan Tuhan, mati malang mangulu di batado dan urusat tai satok martang yang kita pusatkan semua kepada Tuhan permohonan. Yesaya 55 ayat 8 sia marula-ula kuda kotu hita dada pikiraku pikiramuna dada dalaku dalamuna songo tibun langit songo ni pikiran di batang. Holan namar sakap dohita asa malum dongani tatahnya kon ale anggo parjadina di debata dui anggo dang salau 330 tolu pitu tolu ate mangulah hita jolma mana burboni Ianggo parjadina di debata dui. Kita menginang hanya menanam. Mau itu jadi atau tidak itu bukan urusan kita. Itu urusan Tuhan. Hola namar sakap do jolma. Nama ngaramoti, nama masu-masu, nama jadihon ikon saud do sakap ni debata. Unang olsonita. Unang gabeta dok hata frustasi. Dang mantap tangyang mi, dang ijalo ina unak songoni. Sehingga kita takut untuk berdoa. Adong dosa hala ama nasoya martangiang. Jadi biasa kan anggo pertangiangan masuk do jam walui jam 20 malam. Jadi ngamar sekongkol matau do ina taon. Ada kaya martangiang ba mak butet.
Dok mate mulu suku situata dok ruas di luar majuau. Mulu ngai pilih anu si partangiang. Alana saya martok karamat tau dok ina tahun. Ho martangiang anu ho kan kepala keluarga. Ada ang homa ina tokan. Ho do mambain roti odok kue sepanganononnya. Kokoh do manangakol ina. Saya marsoal halaki. Ujungna mardami marga busi malako. Kaya luar mamatau. Jadi asar rohala hora sinang. Horas idia mata karejo ina. Rosin tua horas sinang, horas idia mata karejo. Abi ko ditua do. Mari de do ngana. Jadi ngapas jam 20, jam 8 malam. Jam 8 lewat 10 masuk memana? Ina rohana tok kan? Ah, pasti do disuruh situ ido ina takku martangiang na rohana tok. Mula mama tau, Roma matau mama suyaha partangiangan. Nah tapi dang mailay mana nga terambat nga maridi sa ayat. Ning 2 ayat nama asa putung. Bah, na baru mula doang pandulamu nak gawe sintu itu mempersilakan hudul. Pedek ni hata kadamang denang saat matangiang sian pardijabu parbagas tuan rumah. Pinasak ma tuan mata siadonang membetang yang ni terhitir-hitir mana bahasa sudi on bahasa ngakaringatan kimarin di sana lautonu masudi doh mau no hirana baru martapian ibu tuamu doa hatang yang na martang yang mahita ina tokan edisi lito ngai do dion maragam-ragam do tuan anggo sita-sita ni jolma maras ngasing do anggo pangiduan ina. Alai do ende nanakin ko dituak. Hola ni mana iguti mana? Dak kemartangi yang mana? So tong gawe songoni kamu itu maksud tu. Kita sebagai kepala keluarga harus punya tanggung jawab mental, moral. Ikung gawe parmahan do ita ama kadamang denang di tahun kesehatian 5 acara tahun di minggu keluarga sasitong naik komarari do pukul 11.30 ate remaja asarap do aka enak kon hudul do nang sekolah minggu kon ihana te ubereng dak pola namar keluarga bioni aka namar lain namar todong na ubereng na hudul dangarung dak danak suara nama jahana kipe horong ni dak danak dangarung be hotik suarana dihamuna karamang denang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus dihirim turpu kodo hata ni debata marhite Jakobus ikon gabe si partangiang hita si partangiang natigor kita juga harus mampu mendoakan musuh-musuh kita. Ido na nido na si partangiang partigor. Tigor do tang yang nai molo mampu ibana manangyakon aka parjahat, manangyakon sudi aka na manahiti rohana. Nalate tu ibana na hosom tu ibana aka musuna tangyakononna. Suku-suku nuaing mampu dohamu amang inang? Ndak. Allah notik suarana. Ndak, mampu. Halusnya mau. Labok do mesti usuku kuam kan nang sangamuru kawan no. Mampu do hita manginang manangnya komusuta. Tak sudi do bukamu jo masker munai meile hita live streaming don. Mampu do? Mulai ate mak asal mati olah mula sianonan don ai baru berkoin nom sen non mati namai nom se tak songoni ate unak songoni martangiang. Kalau kita berdoa pusatkan semua, biarkanlah Roh Kudus itu bekerja, bukan pikiran kita yang meminta memohon, tapi Roh Kudus itu kita pekerjakan mangido hita tu debata asaga biha malumun sian sahid partodium pardegingon malum mai. Jangan ragu-ragu kita berdoa manginang, unang ragu-ragu kita, unang gali-gali kita martangiang hita ikut di bagasan hati goran. Semua dia do di bagasan hati gorani. Dangarong bina solot di son
hotel hosom tel el lati tapa luas mat todi ni dibatai na dong dihita tanggal 26 Kamis neneng roon sahur dong musi todi barbadiai naik Tuhan Yesus Kristus. Jadi dihirim turpukodo tu hita saluhutna kadamang denang hita sude keluarga hatani debata mar hite Jakobus ikon gabe si partang yang natigor hita ringgas mahita manangyakon dirita parjolo keluarga ta huria nang masyarakat. Jadi yang go dirita peso tatangyakon saya halak nasing do tapunten dosa ni halak tapunten ni tapadohi dirita sadiri dak tabereng dicermini dak tatangyakon asa tobat hita asa mubah hita ganuk hari ganuk tahun ganuk bulan udah bahaya nih amang kita bisa ribut semua olodo gabe pales semita ibu tuamu do si pales sem oh itu musi tuaka keturunata saya tak masuk do les du son ujungnya gabe pales sem mana nah pusing bagaimana tong dang mampu ibana mangyuton les matematika les bahasa Inggris les ini les itu ujungnya gabe pales sem mana inilah mamaku ini on ina macam ya tahita api tengah banggayan pistar mana kona non nerata. Jadi kadamang denang ringgas mahita manangnya ko dirita parjolo dung dirita tatangnya kon baru ma keluarga ta dung keluarga ta huriata ma tatangnya kon dung huriata baru mahita tu masyarakat buasa ikosoni asa ido nagabe hatariyaan ni pangoloyota di debata tu hatai. Jadi kalau orang tidak bisa mendoakan dirinya sendiri, tidak bisa melihat apa yang ada pada dirinya, kotoran yang pada dirinya, tapi hanya lihat orang saja, itu tidak benar. Dan si partangiang natigori. Sudedo tangyakta di jalur debata sudah dijalu debata alai dipertimbangkan mana doa yang benar mana doa yang tidak benar doa na sositong atong sa ipangidu matong asa morai bana asa songonon sadok na ibana masudi pak momokot dirina dangitangnya komusuna dangitangnya kon akasi solhotna akan makaholong ibana akan aso lomoro hana tu ibana iko sudah do sitange konon dirita keluargata huriata baru ma tu masyarakat baru ma tu bangsota ala ido hataridao ni panguliota tu debata lausido gambaran kadamang denang ido gambaran parsaorata dohot debatata na denggan dohot dongata jolma. Jadi mula martangi yang kita nang denggan doi parsaorata dohot debatata alai otomatis mai tu portibion denggan ma parsaorata hita sama hita denggan ma parsaora ni keluarga ama ina anakonna nang pahupuna tarida dui gambaran ni karakteristik nei tari dedui sian pambahenanna panguluyonna namar Tuhan namar debata namar natoras namar hamarangi namar riboto namar lain namar todong sudi tari dedui alani saya ulak ko domado akadamang denang angguhamu tu au makatai anggu susah tahun dihita unang paksahamu walusi suku-suku muna pakatau muna moludak satu di do tahu makatai janganlah kita teruskan kalau kita tidak satu jiwa tidak satu roh jangan kita teruskan percakapan
Karena itu akan menimbulkan suatu pertengkaran dan iblis akan masuk membonceng itu. Jala holang ma parsaorata dohot tuhatta di bata. Berarti asa unang holang parsaorata do inata, do amata, do akayana kota, do akapauputa, kompasa tota do hape di bagasan tangi yang sudi akka pino partai, akka keluarga tai, na pinapasu pasu ni Tuhani, na ikomulak use sudi tu ibana, buaton nama todina dong dihita, marmati ya masada sada, ala hamati nido, parjupangata dohot tuhatta di bata. Jadi dunia ini tidak permanen, tapi ada kehidupan yang kekal, yang abadi sampai selama-lamanya sudah Tuhan Yesus persiapkan. Amin. Alani kadamang denang ay dohot do tatangnya kondongata musuta nang sudi asa gok pasu-pasu do las niroha nasida songon hita unakolan hita marlas niroha dohot do tong musutai marlas niroha do nanay makosomi hita marlas niroha alani rikot doi sitangnya konon rikot doi unang atong ala dang rata perbagian ni artai gabe cupang mahitai tanon arara bang ina unak songon ito tangyakon ay sunabuonotai dia muna kadamang dainang huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus martangiyang marhite na martangiyang do tarbahen hita malua sian sude glumit ninguluta marhite na martangiyang do tarbahen malua komunitasta sian sahit dohot hajahatota nang ragam ni si taonota gabe komunitas na mangulumay na marsurupan jala marsihaulongan hita ido di halomohon debata sian hita akan apursia sian hita na mangihuton dalan ni Tuhata Yesus Kristus Tuhatai mangula mahita kadamang dainang di bagasan dirita do sude hita jolma mangula mahita patupahon nasa ulaw na met sian ulaw na met atau unang torna balgatong sian ulaw na met dohot na balga laho pamalupon laho paluahon dohot paimbaruhon saluhut dohot nang di portibion tanggung jawab taluya kadamang dainang mananya kon sudi amin martangyang ma hita di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate ma Tuhan asidot holong ni roham dot denggan ni basam nasa toktongo Tuhan mengiring-iring padalanang ngulu nami sian manugut saat nang diombason Tuhan radido hopa pungo kami di bagasan las ni roha di bagasan na ipason na siap ko Tuhan memuji pasangapon guarmu nambadiai marite ede do tangyang nami di minggu nami minggu rogatis sadarion Tuhan sai solhop manian tuat dihami gabe si partangyang mahami saluhutna manangnya ko saluhut Tuhan haka sude pergumulan ngulu nami si parukilo nami si taono nami tarlumobi ma sude haka sahit sai partodion sai pardagingon daumai si kami salutna Tuhan atong saya jari homa hami Tuhan manangnya kon sudi aka musuh nami akadungan nami Tuhan akana sopursia dupe tuho asa mulak ibana parjahati tumadiko dalana asa takas pandandaon na diho Tuhan jala martangiang ibana Tuhan tua dupamu na badi leo masodang Tuhan dia kana holom pikiranna nang sudi Tuhan nguluna asa marite sondang na siakoy Tuhan diida na sida mamereng na sida Tuhan naikon hodo si pujion jala si sombaon di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami utangnya ko kami tututa he Tuhan ima parhaladum ina nami sintua LR borusormin nang parjulu Tuhan dia lapo sia tonga-tonga ni uriam hakabipe keramat jation pos rohanami Tuhan dang mampu hami
Patupaon pangapulio dinasida alai homa Tuhan pangapul na buluni apulima keluarga na tininggalhon asa marsakap na sida Tuhan margugu na sida Tuhan lam tangha porsyon na Tuhan dinalaho pahiu itoko unang say tumatangis na sida unang say galion unang say marsak na sida do madili babangkit ma Tuhan todina sudi keluarga na tininggalon asa margugu na sida Tuhan di sitaononon marhite persirangon perdagingon debata Jehova di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami toktong mau tangnya ko kami Tuhan amanami Sintua STR Siregar Yuliana Boru Sitohang Sintua B Sidauru Nyonya Utagalung Boru Simanungkalit Nyonya Simanjuntak Rosita Boru Siaan B Sibarani Nyonya H Aritonang Dince Boru Simorangkir Nyonya Panjaitan Boru Simanjuntak Nyonya Manurung Boru Silitonga Relus Sitorus Nyonya Asiaan Boru Tampu Bolon Nyonya Marpaung Boru Purba Nyonya Sirait Boru Sitorus Ka Marpaung Nyonya Sintua Simamora Boru Retonang Nyonya Manulang Boru Gultom Nyonya Siotang Boru Simbolon Nyonya Sirait Boru Simanjuntak Daud Panjaitan Sintua F Aritonang Nyonya Sintua SMT Simatupang Boru Nenggolan Nyonya Pangaribuan Boru Samosir Sintua EM Butar-Butar Nyonya Gultom Boru Tambunan Halundang Boru Siregar Nyonya M Tambunan Boru Simanjuntang Nyonya Sintua Hasitorus Boru Dorus Seribu Nyonya SBP Siregar Boru Sihaan Nyonya MS Sipahutar M Boru Hutagalung BMP Marpaung Nyonya Panggaben Boru Hutagalung Anton Sihaan Sabar Siregar Nyonya Siregar Pisti Boru Sianturi Monika Boru Sitorus Nyonya Purba HR Boru Silaban Janusi Sianipar TG Silalahi Swaksoni Matahituan Akana di rumah sakit Amanami M Samosir Opung Lousia Ka Sirait Rio Marpaung Ken Marpaung Nyonya Simatupang Boru Sinaga Inanami Asina Boru Sipahutar Opung Todo Natongon Tuhan Imam Adabu Nakinasida Dibagas Nasida Pos rohanami Tuhan Oma pamalupon sahit na Tuhan Asa partodiona ng daging na Tuhan Boy ma Tuhan ibana Mulak musih Tuhan Jala tanggal parsaiton sian ibana Dibata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami Udang nai rupi Tuhan nain sepangido nami Tuho Termobi dia kana marsai sona palu Tuhami musih Tuhan tambani Pos rohanami Tuhan Homa mangapeon tangamu na badiai Asa marhite na dia pehoko Tuhan tu daging ng pamatang na Mangulu ma partondio ng pardagingon na hema ibana Tuhan Lau pai itu ko Tuhan marhite warmu na badiai Dibata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami Utangnya ko kami toktong Tuhan sudi akar was nyuriam Narap hudul na sida dot sudi keluarga na dison di bagasan sedang Tuhan Marite tahun kesehatian ima marite minggu keluarga Utangnya ko kami masudi ruas nyuriam Tuhan Di sudi Tuhan O mamangaramuti akaya na konasida mangelun hapistaran dia kana di bagasan parsikola dope Swaksongoni Tuhan dia kana patut naing marbagas Ho mamangeluli rokap ni todine Tuhan patuduma Tuhan rokap di todina asa marhiti na pinatuduho mo rokap di todina Tuhan boi bana Tuhan pajunjokon bagas na baru marite parsaripion marhiti hatam Tuhan mamasu-masu ho dinasida mabuka bagas na baru Pos rohanami Tuhan terumubi diaka na swadong lupi Tuhan akaya na konna utangnya ko kami toktong Tuhan asa homa Tuhan mamasu-masu pardagingon ni sada ina asa toktong Tuhan bui pasa atomu momongan manang anak ng buru Tuhan marite pardagingon na asi maroham Tuhan dihami salhut na napungon Tuhan kok dosa nami kok pangalahon nami na sutamari do pamu na badiay Tuhan Tarlumobi hami sama hami Ajari mahami martang yang Tuhan
asa gabe tangiang na tigor dada gabe tangiang ni pangalesem. Ajari hami Tuhan toktong manangnya kon musuh nami, memampuhon hami Tuhan manangnya kon ni Tuhan. Asa mubah musuh nami, asa mubah kana jahat Tuhan, mulak manian parjahat itu madiko dalana. Idu hatam Tuhan, atong Tuhan posrohan nami Tuhan. Diho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, namarhagugoon, olah sasadahodo Tuhan nabui, manggugoho kami, lau manangnya ko sudi Tuhan. Aka holso nami, pakirimo nami, asa toktong Tuhan, oma patulusot salut ni. Swaksoni mata he Tuhan, disudiaka program ni huriam, program ni pembangunan, na patupon lip, dohot, na memperluas ima asa bidang inganan konsistori. Ima laho Tuhan, ingana marsermon, manguhali hatam, osrohanami Tuhan. Dang dong na so tarpatu paho Tuhan, yang gumartangi yang doha misudi parladum nang ruas, mangido ho tuho sia uduk do serep ni roa, lau pasau toni na ikut saut do baenomu Tuhan. Di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Saksoni mata he Tuhan, disadok huriam, napa tu pawon parmingguan, manugot nang sadarion nang diarian anon Tuhan. Toktong mahu Tuhan mamasu-masu salut aka parjamitami. Asa hatam na pinasat na sida Tuhan, dang hata ni julma, dang hata ni na sida Tuhan. Asa margugu na sida Tuhan, pasahaton hatami, marhite bukumu na badiay. Di bagasa sadarian Tuhan, upasatay ma Tuhan, ngulu nami. Sadarion sogot nang seliling na homa mamasu-masu hami, mangaramoti hami. Asima roham diami Tuhan, umatang yang nami, jalu matang yang nami Tuhan do elek nami, nau sombo kami, marhite-hite guarnakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita laus tapasak ma piliata. Sani
ayat 2 Sudema hita jongjong. Ale debata amanami na di banua gijang odo haroroani saluhut silehon lehon na denggan dot nasa ulibasa na mauliutus upasahat hami masya na nilihom mitu hami pelian nami tuho say jalu may gabe uap na husus di julum pasu may jalaramoti asa uparhasi yang hami pilianon patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite tondim asalamu tanda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di banua gijang say pinarabadia maguarmu say Roma harajonmu say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluas siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami una kami togion tu pangunjunan balua mahami sian pangago. Pasu jala de remoti Tuhan de batama ho disodak kon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho didopak kon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur ho madamena tu todi munabe amin. Horas, selamat hari Minggu Madita.